Happy Sabbath. Nagyaman tayo kabsat inted manen niya Diyos dahito yung gundaway tapno may sa tayo nga agadal ripaswen dahito eleksyon tayo dahito iti Sabbath school kakabsat kada ito yung lawas. Agyaman tayo met iti panangsalsalaknib ni Apo Diyos kada tayo iti tiyempo kada ito yung nakabutbuteng pailaan kakabsat nga pandemic. Ket adata yun iti may katlo nga leksyon kakabsat. May palagip iti dua nga leksyon tayo, iti dua nga lawas nga naglabas. May panggap iti dua nga krisis nga imay iti nasyon kakabsat iti Juda. Gapu iti isisinada kini Apo Diyos. Daytoy kabsat iti inadal tayo nga dua nga leksyon. The crisis of leadership and the crisis of identity. Actually, it is crisis of identity, so the lesson number 1, and crisis of leadership, is lesson number 2. Dagitoy nga leksyon kakabsat nga duwa, they are interrelated with each other. No anyay iti napasamak iti nasyon iti Juda, gapu adda kakabsat iti krisis iti leadership nga nang sungsong nangidalan kadagiti anak ni Apo Dios nga sumina kadayjay nga dalan nga inted ni Apo Dios nga pagnaanda akas maysa nga covenant people kakabsat ni Apo Dios. Ket nalipatan da dayjay panakitulag da ken ni Apo Dios. Ngem namon tayo kadaytoy duwa nga leksyon kakabsat. Nga uray pay nga simina iti Juda, even if there was apostasy iti Juda kakabsat, ni Apo Diyos ket isuna pa lang iti mangtengtengel iti amin nga mapaspasamak apagimbagan iti ili nga inayat na. God is still in control. Ket namon tayo kakabsat nga inkarina iti panangpakawan na, panangagas na, kenda di panangisubli na kadakwada. No masursuro iti Juda nga agsubli ken ni Apo Dios ken aramiden da dayjay kakabsat nga pagayatan ni Apo Dios kadakwada. Dayjayen kabsat iti manglukat kada tayo iti may katlo nga leksyon tayo. Yung sakbay tayo nga sirken ket agkararag tayo kakabsat. Nindaklan nga Diyos amami nga dakat sa dilangit. Maminsan pa'y ipangatomi dagiti panagyaman ni ken kaama. When nagyaman kami iti adulaunay nga bendisyon inted mo kada kami. Iti biag ken iti salunat ni. Nagtalag kami kadagiti karkarim o Diyos. Nga uray pa'y no maadda kami kadagiti nakapagpagad nga panawin itata. Gapu kada ito'y saan pa'y laeng nagsardeng a COVID-19 na pandemic o Diyos. Ngam sinalsalakniban na kami. Narik nami dayjay kinadagkit mo kada kami. Nakita mi o Diyos dagiti datdatlag nga panangidaldalan mo kada kami. Kadagiti kasapulan mi tinaldawan daw na materyalan man, na pisikalan ng langruna tinespirituan inted mo ama. Sumumay kaming agyaman ken kaitata. Itingkam pa ng ripaso iti leksyon nga inadal mi kada ito nga lawas. Dawatin mi ama nga idalan na kami, ikan na kami iti nailangitan nga sirib. Tapno da ito nga leksyon ket maawatan mi kuma. Ket anyaman nga napasamak iti ilim o Diyos. Isubot laeng iti ibalakad mo nga kitain mi. Doat da iti naimbag ni naramid da, kayat mo nga isumot aramiden mi. Ngem doat da ti dakes nga naramid da, isumot ti kayat mo o Diyos nga saan min kuman nga tultuladen. Agari kuma, iti ayat mo o Diyos iti panagbiag ni. Digiti dawatin mi ti kay karyan, tinagan na po Jesus. Amen. Iti lesson number 3 kakabsat,
ket iti paulo na, the title is, When Your Word is Falling. No iti lubong yu ket masina-sina. Iti paset nga mayulo ko kabsat, ket masarakan iti Isaiah chapter 7 verse 9. Basahin tayo. If you will not believe, surely you shall not be established. Daytoy kakabsat iti inbaga ni Apo Dios iti pinili na nga ili. Ili nga nakitulagan na, ili nga inayaban na, ili nga prinotektaran na, ili nga binindisyonan na. Ngam daytoy nga nasyon kakabsat, iti ili iti Juda, akas iti naadal tayo, ket nagbasol da, naglikod da, ket pimanaw da, kadayjay nga panakitulag da ken ni Apo Dios. Iti kayat ni Apo Dios kakabsat nga ited kada tayo nga leksyon itata. Isu dayjay ko mga addatay latta ko mga sipapamati. Tapno dayjay karina nga mataginayon tayo ket isukumay iti aramiden na kada tayo kapsa. Certain tayo dito adal tayo, iti pagpusipusan iti adal tayo kapsat isu iti kapitulo 7 iti libro ti Isaiah chapter 7. Ni Apo Dios kinatungtong nakakabsat ni Isaiah. Iti Isaiah 7 chapter verse 3. Basahin tayo kapsat. Isaiah 7 verse 3. Then the Lord said to Isaiah, go out and meet Ahaz, you and Shear-Jashub, your son, at the end of the aqueduct, from the upper pool on the highway on the fuller's field. Iti ari itatan nga panawin kakabsat, ket ni ari nga Ahaz. Ket inbilin ni Apo Dios nga ni Isaiah, ket itugot na dayjay anak na, tapno apanda kakabsat nga kasinarak ni Isaiah. There was a definite place. Adamit iti definite nga instruction. Iti instruction kakabsat ket inka sabtem ni Ahaz unana. Ket itugot mo iti anak mo, tinagan ti anak na Isaiah kabsat ket Shear-Jashub. Adda iti kayat na nga sawen dayto, there's a meaning in the name. The meaning kakabsat it Shear-Jashub ket literally kunana a remnant shall return. Apay nga inbaga kakabsat ni Apo Dios nga itugot na dayjay anak na. Tadayjay nagan dayjay anak ni Isaiah maysa nga message mensahe nga agpaay kadayjay nga ari. Tadday iti problema iti Juda, adda iti problema dayjay ari kakabsat. Iti problema ket there was insecurity saan nga makatalna hanga makid na iti ari kakabsat. Tapay ta iti Syria maysa nga karuban nga nasyon ken iti Ephraim maysa nga tribo iti Israel kakabsat. Nangaramid da iti maysa nga tulag. Nagtulag dagitoy adwa ni Ephraim ken iti Syria. Nga apanda kakabsat nga darupen, apanda nga gubatan, apanda nga parmeken ken abaken iti ili iti Juda. Nga ipanguluan kakabsat ni Ahaz. Di kad maagbuteng. Is-isuna kadua nga nasyonen iti umay kakanya na kabsat. Anya iti inaramid kakabsat ni Ahaz. Ijay 2 Kings chapter 16 verses 7 to 10 na isurat kakabsat. So Ahaz sent a messenger to King Tiglath-Pileser, ari iti Syria, king of Syria, saying, I am your servant and your son.
come and save me from the hand of the king of Syria and the king of Israel, and who rise up against me. Agpatulong kakabsat. Agpatulong ni Ahas kadagiti yaji ari kakabsat iti Assyria. Tinaramid na, basahin tayo ng ituloy, and Ahaz took silver and gold that was found in the house of the Lord, and the treasures in the treasuries of the king's house, and sent it as a present to the king of Assyria. Anyan kakabsat, nga inaramid iti maysa nga ari. Anya, iti addadjay, uneg kakabsat, iti balay ni Apo Diyos. Laglagipin nyo nga adda digiti isubsubli dagiti anak ni Apo Diyos ti Juda ken ti Israel, ijay uneg iti templo which is the storehouse. Kunana ni Apo Diyos kabsat ijay malakyas 3 Gs. Kunana iti Diyo ti apagkapulo. Iti kamalig iti Diyos. Ti kamalig it is in the house of the Lord. Iti temple. Ket anyala ko makakabsat no iti inted ni Ahas ket dayjay addan a kinabanang na. His treasures, iti treasury na. Apay nga inraman na digiti na santuan, gagamang na santuan nga balitok kakabsat ken pirak nga adda di uneg iti templo. Daytoy iti maysa nga nagbasulan ken dakkel a basol iti ari. Tapay innala na dagiti nga silver and gold iti balay iti Dios. Sana inted iti maysa nga gangannaet nga ari. So the king of Assyria heeded him. For the king of Assyria went up against Damascus and took it, carried its people captives to Kir, and killed Rezin. And King Ahaz went to Damascus to meet Tiglath-Pileser, king of Assyria, and saw an altar that was in Damascus. And King Ahaz sent Urijah the priest to design the altar and its pattern according to all its workmanship. Mikadua nga bidtot, mikadua a basol daytoy nga ari. Idin nga nagkita da ije Damascus kada ije ari iti Assyria. Anya inaramid na. Adda iti nakita na nga altar. Ket dijay kaduana dayjay gangannaet nga ari nangaramid da iti daton. Diya mawatan kapsat no niya iting daton da. Ngem iti makita dayjay panangidaton na maysa nga panangbigbig na iti tulong dayjay nga gangannet nga ari iti pagan king. Sino nga rod iti pagserbyat na kadayjay nga panangidaton na iti altar iti Damascus, no saan nga day jujusen iti Assyria. Not the king of the universe, not the God nga nangikari nga mangprotekta ken kuana. Daytoy kakabsat iti dakkel nga nagbasulan ni Ari Ahaz. Isu nga iti paulo iti leksyon tayo. When your word is falling. At nakakabsat iti masansan nga maibagbaga tayo. These are sayings
Umuna nga saying, una nga proverb, tell me who your friends are, and I'll tell you who you are. Sino gayem mo? Sino ti gayem ko? Dagijay nga pinili tayo nga pakigayeman tayo, our friends, will influence our lives. Either for good or for bad. Dapat ti may nga panagsasao tayo, kapsat. Birds of the same feather flock together. Kanya inaramid na ni King Ahaz. Apan nagkinayem, dahil may nga saan nakuma aginayem. At dadjay ni Isaiah inbalakad na saan kang agbutan. Inkari iti Diyos nga saan na kang baybayan. Ngemday dya kakabsat nga napasamak. Saan nga isun iti nagtalkan ni Ari Ahas na po Diyos. No dikit din nagtalkan nan iti maysa apada ng tao nang nangruna iti Ari Assyria nga saan nga agbuteng iti Diyos. Kuna nakabsat ni James, iti James 4 verse 4. Do you not know that friendship with the word is enmity with God? Whoever wants to be a friend of the word makes himself an enemy of God. No daytoy nga balakad iti libro ni Santiago kapsat ket isu iti iaplikar tayo kadayjay inaramid ni Ari Ahaz. Sino iti ginayem na? Iti ginayem na dayjay Ari iti Assyria. Iti ginayem na iti lubong. Iti inaramid na nga ni Apo Diyos isun iti saan nga nagtalkan na. In other words, akas iti inbaga kakabsat ni James, there is already an enmity with God. Saan nan agayem ni Apo Diyos. Iti inaramid ni Ahaz, idi kakabsat nga pinili na nga nagtalet kabil na iti amin a panagbiag na interamenti nga nasyon iti Juda, iti proteksyon iti Ari ti Assyria. Inaramid na maten nga iti bagina ken uray pen ti Juda. No alaen tayo iti sao ni Apo Diyos iti libro ni Santiago, He made himself an enemy of God. Denggin tayo kabsat iti balakad ni Ellen White, iti Prophets and Kings, page 329. Well, it would have been for the kingdom of Judah had Ahaz received the message as from heaven. But choosing to lean on the arms of flesh, he sought help from the heathen. In desperation, he sent word to Tiglath-Pileser, king of Assyria, I am thy servant, and I am thy son. Come up and save me out of the hand of the king of Syria, and out of the king of Israel, which rise against me. 2 Kings chapter 16 verse 7. The request was accompanied by rich present from the king's treasury and from the temple's storehouse. Deje inbaga ni Mrs. White, itinangalaan kakabsat ni Ari Ahaz, it is from the temple's storehouse. Anya itinagunag iti temple's storehouse.
Bring ye all the tithes into the storehouse. Di apagkapullo na santuan. Di apagkapullo kukwa ni Apo Diyos. Anyan kakabsat nga inaramid ini Ari Ahas. Innala na dahil na santuan ket inted na iti maysa nga ari nga saan nga agbutay kani Apo Diyos. Anya resulta na. Dahil pan nakitulag kakabsat iti Juda iti Assyria. Dahil nga papatyan iti Assyria ket isun iti inted na iti Juda. Laglagipin nyo kapsat, no sino iti agari. Dayjay at dayjay babaen na, ket suruten na no anya iti kayat dayjay agari. I'll give you example. Dito Pilipinas kapsat, we had been under nations like Spain and America, can a little time under the Japanese during the war. Anya iti culture tayo kapsat. Iti kunada nga iti Pilipinas is the only Catholic nation in Asia. Gapu iti Espanyol. Kitagyaman tayo, tayo di imay iti United States ito, tugot-tugot na kabsat iti Protestantism. So, ito ita Pilipinas, it's predominantly Catholic. Pailaeng nga nakadadun kakabsat iti pampaman. Noon niya iti insursuro iti Espanyol. Isumit iti panagbiag iti Pilipino during the time of the Spaniards. Noon niya iti insursuro digit Amerikano, isumit iti panagbiag kakabsat dagiti Pilipino during the times of the Americans. Kasjay, iti napasamak iti Juda. Agsipod ta dagiti panagtalek, iti ari, iti Juda kadagiti ari, iti Assyria. Idi nga inbaga na, I am your servant. Amo yung servant. Ano inbaga na, si kaari, kuna nakadagiti ari, iti Assyria. You are now my master. You are now my Lord. No anya iti bagaday di master. Anya iti bagaday di apo. Sumurot na di adipan. Sangkadi. Isu nga idin nga nalpasin iti gubat. Dayjay nga treaty nga inaramid ni King Ahas nga inrepresent na iti ili iti Juda. Nagtultuloy ta iti Assyria insurunan kakabsat dagijay asursuro nga papatyen na iti ili iti Juda. And that caused the title of our lesson, When Your Word is Falling. Iti Juda is falling. Tapay ni King Ahaz made a treaty with a hidden nation through the hidden king. Gamit pagyaman na kakabsat ni Apo Diyos is a God that gives second chances. Iti Isaiah chapter 7 verses 10 to 14. Basahin tayo kakabsat. Moreover, the Lord spoke again to Ahaz, saying, As a sign for yourself from the Lord your God, as it either in the depth or in the height above. And Ahaz said, I will not ask, nor I will not test the Lord. Then he said, Hear now, O house of David, is it a small thing for you to weary men? But will you weary my God also?
Therefore the Lord himself will give you a sign. Behold, the virgin shall conceive and bear a son, and shall call his name Emmanuel. The Emmanuel kakabsat is the second name nga dati message na iti chapter 7 iti Isaiah. Deje umunang nga nagan, isu deje nagan, deje anak ni Isaiah kakabsat. Share Joshua, a remnant shall return. Ngam ni Apo Diyos, nang ikari kakabsat, ken ni Ahas. Uray pa yan nga nun ni Ahas, nangarami din kakabsat. Iti may nga banag nga, inya dayuna iti bagina ken Apo Diyos, idi nga nakitulag, iti ari iti Assyria. Ngam ni Apo Diyos, at dalata di jay, nga iti aramidin na, ket kayat na nga pagsubyen ken isalakan dagiti nayawan anak. This is the character of God. Day tamot lang kakabsat ti inbagana ni Apo Jesus, idi imay dito rabaw ti daga, nga iti mission na ket kunana, umay ko nga sapulan, biruken ken isalakan dagiti nayawan. In karina kakabsat, nga addanto iti anak, iti maysa nga berhen, nga itinagan na ket Emmanuel. Literally, the meaning of Emmanuel is God with us. Anyan kakabsat nga no, dayjay nga nagan, God with us. Ket pampanunutan tayo ken patyen tayo. Dayjay anagan ni Apo Diyos may sa akari. Lagi pa nyo dayjay in surat in kanta ni Ari David kakabsat. Psalm 23 verse 4. Yea, do I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Inusar kakabsat ni Ari David jay nagan nga inted ni Apo Diyos, Emmanuel, God with us. Idi nga inbaga na, for you are with me. Iti bagbaga na kini Ahas kakabsat, iso da ito. Laglagi pam saan ka nga agbutang, tati Emmanuel, nga isu iti Diyos ket addaken makiaddaken ka. Laglagi pa. Iji Isaiah 43 verse 2, may samanen akari kakabsat, nga mabalin nga usaren dayjay anagan nga Emmanuel. Tikunan natin Isaiah 43 verse 2, when you pass through the waters, I will be with you, and through the rivers they shall not overflow you. When you walk through the fire, you shall not be burned, nor shall the flame scorch you. Dayjay in bagana ni Isaiah, I will be with you, is the name Emmanuel, God with us. Amuyo di kapadasan kakabsat iti talo nga Hebreo. Basahin tayo iti Daniel chapter 3 verses 23 to 25. And these three men, Shadrach, Meshach, and Abednego, fell down bound in the midst of the burning furnace. Then the king Nebuchadnezzar was astonished, and he rose in haste and spoke, saying to his counselors, did we not cast three men bound into the midst of the fire? They answered and said to the king, true, O king. Look, he answered,
I see four loose walking in the midst of the fire, and they are not hurt, and the form of the fourth is the Son of God. Anya ti kunana? And the form of the fourth is the Son of God. In other words, Emmanuel, God with us. Dahil anak, kadwa, ni Shadrach, Meshach, and Abednego, ije urno kakabsat. God with us. Kunana kakabsat ni Ellen White, iti libro iti Desire of Ages, page 19. His name shall be called Emmanuel, God with us. The light of the knowledge of the glory of God is seen in the face of Jesus Christ. From the days of eternity, the Lord Jesus Christ was one with the Father. He was the image of God, the image of His greatness and majesty, the outshining of His glory. It was to manifest this glory that He came to the world. To this sin-darkened earth, He came to reveal the light of God's word, to be God with us. Therefore, it was prophesied of Him, and His name shall be called Emmanuel. Nagpintas nga damag kiniking ahas, nga inted ni Apo Diyos baeten ken ni Isaiah kamsa. No itilubong mo ket anya masina-sina when your word is falling apart. Remember, niyanganagan, Emmanuel, God with us. No dayjay nganagan kakabsat isu iti ipateg tayo. Dayjay nganagan isu iti pagtalkan tayo. Dayjay nganagan isu iti pakirelasyonan tayo. Babaen iti panangawat tayo nga isu na iti manubot tayo. We will accept the name of Emmanuel as a Savior and also the Lord of our lives. Even if your word is falling apart, God will lift you up. Dayjay iti kayat nga ibagat eleksyon tayo. Iti tiyempo tayo itata. Ang kading nakamama. Ang kading nakabubuteng kakabsa. Ang panangagsardan iti COVID-19. Damanen iti barong strain na nasarakan da kakabsa. And lately, even the Pilipinas, imbaga iti DOH, the Department of Health, nga day iti duwa nga Pilipino, may isa nga lalaki, may isa nga babae, they went on a business trip to Dubai. Idinagawid da, by protocol, all the tests was given kada iti duwa na Pilipino. Unfortunately, the lalaki was found positive kada iti barong strain. Ito barong strain ti baga ti DOH and the World Health Organization is the combination of coronavirus and SARS. Iti bagada kabsat nalalakapay kanunga mayaka. So, dati protocol na masapul tayo nga ramide. Tuloy tayo di kaya kakapsa. Apanag ganad, panag niyadayo tayo, iti bagbagi tayo kapsa, iti dayjay nga panagriga. Ngayong laglagi po tayo. At iti may sanganagan. Itinagan na kit Emmanuel, God with us.
No, alain tayo dejay inbaga ni Ari David. Yea, do I walk through the valley of the shadow of death. If I would like to paraphrase it, kada ito nga panawin tayo kapsat. Yea, do I walk through the valley of coronavirus. Kanya ti kunanan ni Ari David, I will fear no evil, for you are with me. Nagtingkas kapsat, Emmanuel. Agtalit tayo ken Apo Diyos kapsat. Marami din tayo mat pasit tayo. Nga panagtungpal kadagijay nga ibagbaga itagiturturay kada tayo kapsat. Iti leksyon tayo can be summarized this way. Ni Apo Diyos, indalan na dahil nagkurang kanawanan iti panagpamati na nga ni King Ahas. Kadagijay nga paset iti panagbiag na. Nga agaramid kuma iti desisyon. Desisyon agsubli ka na po Diyos. Gumanyalakit din kakabsat. Iti desisyon inaramid ni Ahas. Desisyon nga nakigayem iti saan nga mamati. To believe or not to believe is the question. Even though the Lord has offered him a sign that his imagination could devise, he refused to allow God to demonstrate a reason why he should believe. Ni Apo Diyos ket mangted kakabsat kada tayo. Dagijay nga kapkapadasan nga isu iti pangpanagnek tayo. Nga digiti karkarina ket pudno ken mapagtagka. Santay ko mga tultuladen ni Ari Ahas. Anya narabin na. Pinili na. He chose as a friend the king of Assyria. Taramitin tayo kuma. We will make a decision and by choice, pilyen tayo nga ni Apo Diyos isu iti mangiturong kada tayo. Ken ni Emmanuel nga isu ni Apo Jesus isu iti kaimbagan agayem tayo. Oh, the best friend to have is Jesus. Data kabsat itinangbukal iti leksyon tayo. Ngayon tunno ti lubong tayo kakabsat ket masina-sina. Naglagipon tayo. Adda iti Diyos na gayayat kada tayo. Adda iti anak na inted na kada tayo. Nga di anak na nagkari. Makiadda ito kada tayo. Ingana iti panungpalan iti lupa. Agyaman tayo kinapos kakabsat. Agkararan tayo. Hindi ito nga Diyos, agyaman kami launay, iti paset, iti saom. Nga isu iti leksyon ni kada ito nga lawas, iti eskwela SABBATH o Diyos, garin ni paso ni. Insuro na kami babaen kada ito nga leksyon. Nga dakkel iti peggado Diyos, iti panakigayem, kada iti saan nga mga. Dakkel iti peggado Diyos no iti pagtalkan ni katig iti padami nga tao nang nangrungan iti saan nga. Gumagyaman kami ama, kanang itig ka iti naimimbag na sisya a solusyon. Iti problema mi nga no ti lubong mi ket masina-sina. Inted mo iti anak mo, ket itinagan nga inted mo Diyos, Emmanuel. Wenta ni Apo Mesos inkarina pa'y kada kaniam. Nga sa dino man nga papanan niya. Saan na kami to nga panawan. Tulungan na kami nga rupo Diyos. Tulungan na kami nga mga ramit kadagit pagayatan. Tulungan na kami nga agbyag
iti maysa nga panagbiag nga maituko, akas may sa anak mo, nga inayabam na agpaay, iti langit, ken ibiyag na. Bilisyon mo Diyos, di kakabsat, na kagwaning nagadalit at tanggap. Bilisyon dagiti iglesyam, ure pa iti Sabbath school o Diyos, napakausaran da itong eleksyon. Pakawanin na kami ama, dagiti nagpuran, dagiti tidawatin dito na Jesus. Amen. Happy Sabbath man ang Diyos. Ni Apo Diyos, iti mang binisyon talaga. Gana nung may ngalawas, babanti parabor ni Apo Diyos, tagadwa ko iti panagadal kayo iti Sabbath school na